Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الإسلام نظيف فتنظفوا». ХӀакълъунго ислам гьеб бугила бацӀцӀадаб жо. Нужеца рацӀцӀалъи цӀуне, нуж рацӀцӀадго рукӀа. «فإنه لا يدخل الجنة إلا نظيف». Алжаналъуве лъугьинзе гьечӀо вацӀцӀадав гурого чи. Гьале нилъее хӀадис, диналъул вацал. Цинги гьанжелъизегӀан бицараб жо. Чанги кьер-кьераб къайдалъ бицанха нилъеца рацӀцӀалъи цӀуниялъул, хасго мусоралда хурхун гӀемер бицана. Жив-жив чияс жинди-жиндиесинги нух батулеб буго гъоб гьукъараб бакӀалде мусор базеги, жиндица гьабураб жоялъе оправданиеги балагьулеб буго, гъос батулеб буго. Амма гьаб хӀадис рагӀун хадуб, дида ккола чияс жиндие нух балагьилин абун. Аварагас абулеб буго: «لا يدخل الجنة إلا نظيف», алжаналъуве лъугьинзе гьечӀо вацӀцӀадав гурого чи. Гьанибгиха вацӀцӀадав абураб мехалъ гъолъул магӀна ккола, кинабго рахъал гьабун. Цинги жиндир черхалъулъги вацӀцӀадав, тӀад ретӀараб парталалъулъги вацӀцӀадав, цинги гӀадамаздехун жиндир букӀунеб пикруялъулъги жив вацӀцӀадав, мунагьаздасанги вацӀцӀадав, гьеб сундасанго вацӀцӀадав чи гурого алжаналъуве лъугьуна гъов алжаналъуве, гьаб жиндилъ букӀараб чороклъи хал гьабун, жинца цӀуничӀеб шаргӀалъул рахъал гьабун, гъолъе кколеб гӀакъуба-гӀазабги кьун гьанже лъугьунила гъов алжаналъуве.